To belai no kha kamani kok. Omo hai, oboni bagwi no chwng tini chini Mandai Inspector of IS, mane school ni bisingo klaijak. Chwng khungbrwi, orthat charta school no chwng tini visit khaikha, ang visit khaikha. Je a jaga puila chwng je visit khaimani, abo wngkha Khusimin, Khusimin JB school, aro nugwi belai kheno ang uanakha. Aroni je headmaster Ranjit Kumar Debbarma, bini kunu jodi gyan, kando gyan tongkha hwnkhe, National Highway bai gana bi chaliya, boro jora 1 kilometer gwnang aswk phano chini bwla. Ebong aroni communication bo khub kaham, jekunu somoi auto mano. Chwng jokhon thangmani pore nugwi kha 8ta phuru, 8:20, kono master kwrwi. Khoroksa tongo, bo bo khulok paikha na. Khe da baki master ulo thangkha bo. Kintu headmaster no chwng malai liya. Te sobcheye uanamani hwnkhe je student ni attendance je khata, abo porjonto kwrwi. Abo to salsani bai yang, salsani bai yang abo. Thanai March maso annual exam paiwi result rimani pore to kwtal bosorni 2024-2025 ni attendance khata ba teacher ni attendance khata to ma bolok rina, bolok jaya. Aboni bagwi bongno tiya diya bo rwjago. Yango thangwi student side o thang naikha. Thang naimani kunu student khoroksa phano dress chumwi phaiya. Je omo tamo wngkha? Nai naimani abo aroni headmaster ni sompurno bhabe abo dayi. Ebong headmaster ni loge loge ang dayi khaina muchungo jara naikolwi tongnai. AIS tongo, IS tongo. Borok to abo nainani dorkar tong le. Mid day meal ni kuno nok kwrwi. Nok tongo, nok jai tala rijak. Student to motamuti thangwi aro teacher tongo paanchjon. Student tongo 10 jon. Hingke abo bo sai thangkha khe master bo over no ta. Karon borok kunu student ni guardian bai ba kunu bai kunu communication bo to kwrwi ya. Karon aboni bagwi aboni loge loge ang sana muchungo aboni bagwi dayi hingkai prosason ni sai je in charge bono dayi. Abono bahai khe kaham khe tuphaiman. Ebong tini ni bisingo chwng saka ramps, jara disability mane wngkha tabuk jara borokta, jara khora komparok school o thanani kasanani hingkai aro ramps hwnwi kaisa central government ba state government wngkha tongo. Hingke tamo nukjak kha jaga o aro o a nok chwng thanai January rogo no chwng pai rinani kok tongmani borokno nirdesh rijak tongo. Thangnaimani khlaijakya. 62,000 moto rang tisai kiba. Aboni bagwi ang tini IS no saka. Tini office khulukmani loge loge no bono show cause notice ma rwnai, proyojone bono bo lama twi bono tam sasti riman. Abo chwng abo chesta khainai. Hingkai abo wngkha 1 number wngkha duty thik moto khlaiyani, 2 number wngkha mismanagement, sorkarni rangno tosruk je khaimani, abono phunugwi phano ontoto bono samoyik kalni bagwi phano bono suspension khaina bagwi ang suparis khainai. Abo kaisa thangkha. Aboni pore chwng thangwi sogwikha Athukwthang JB school. Aro o chwng thang nukha class 1 no khoroksa phano kwrwi. Tini rogo porti phang phaina kok. Tabuk kwrwi. Class 2 o bo kwrwi no hwnwi mano. Class 4 o nil, class 5 o tin. Chwng aro thang nugwi ukha, aro bo a obosthan choli tongo. Kintu hai phano school se kwrwi sir, aro school no kwrwi, tabuk kaisa sanction khaima tongo, tabuk construction choli tongo, building. Abo building nok kwrwini karone kaisa forest rokni nogo se borok class khai tongo aswk din. Chwng bar bar state government no fund rwnani bagwi aswk khe swimani pore kaisa nok sanction wngkha. A nok sanction wngmani pore hwnkhe ang asa khlaio abo motamuti aroni chwrairok teisa kaham school o porinani sep sap mannai. Aro bo hai nugwi khe tamo je mid day meal aro bo wngya. O je puila je samani husi meal, husi meal no aro khai mid day meal kwswk kwrwi. Tini koi mas wngkha? March, April, May, June, prai poilai tamo May ni bwswk tarik ba? Tini 14 tarik. Kuno din phano mid day meal songjakya. Aboni kiphil phai chwng Roktiya Sora thangkha. Aro bo motamuti aro to choli hai phano aro bo headmaster kwrwi, chuti dana saimiya, kuno chuti ni kuno maya. Hwnkhe khoroksa tongo master malaikha, tei khoroksa bo kwrwi, aro 18 jona student tongo. Aboni pore chwng thangsoikha Matham Kami English Medium School, aro student tongo 11 jona, teacher tongo tin jona. Motamuti aroni nok rok, poribesh rok, math rok, oroni joto kaham, kintu je staff room, teacher ni je staff room abo bai tongmaikha, je kono somoyo abo khlai mano. Abono bahai khe dakti dakti khlai man. ADC hapang twi chwng uansugwi tongo. Miya bo ang minister bai kok salaikha. ADC elaka o tabuk je school rokni nok kwrwi, nok bo baina nai tongmaikha, abo onek bosor wngkha. Tini bai 40 bosor swkang je nok rok swnamjak kha, a nok kwchar majaro kono din repair tipair khlaijak liya. Aboni bagwi twrwk twrwk satro rok bo komi thangkha. Satro rok komimani uklogo gana jotono naio tabuk English medium. English medium o chwng Khumpui hai jaga o ba chini je limited je hostel tongmani, aro rogo bo bono hostel rwna moto chini pokhe sombhob ya. Hwnkhe tabuk omo hai rok tabuk choli tongo je school phaki rinai, bo teacher, bo je kono dol phang khai tongthung, oro dol ya. Obo bahai khe chwng bono kaham khlaiwi, bahai khe chwng bono kaham khai chini sikkhano, mane education-o tei phuari man, abono chwng uansugwino bwskangni bisio ontoto miya bo chwng rohorkha atta residential khuloknani bagwi. Chwng agi rohorkha kagoj, taisa sanphikha state government, tabuk estimate soho, estimate soho chwng o masoni bisingo kagoj rohornai, ebong 20ta, tamni bono 10ta jagao ontoto 1000, 1000 khaiwi 500 student girls wngnai, 500 student boys wngnai. Aboni residential school khulogwi, bishes khai nini Uttor Tripura ni, yang Damsora, Khedasora, yang khe bo Anando Bazar, yang o nini wngkha romwi nai Jampui Hills soho romwi aro kaisa, omo hai khe Unakoti, omo hai khe Dolaini, yang nini Roisabari, Gonda Twisa, yang Gonganagar bai Ambasa, omo hai khe nini yango nini Silasorini simi yang Bura Kappa twi khlai, chwng bahai khe Korbuk rogo. Amo hai khe yango chwng nukha, o Silasorini pankhe Magrum, Magrum twi khe yang phaiwi, go Chaljabari, tamni bono je aro je chini kotongmani, bishes khe Satchan block tei Rupaisori block ni bisingo. Omo hai khe chini Bilonia ni birat ekta area twijak, Sibpur, Monirampur, ya khe yang Ratanpur, aroni chini borok rok amtwi sepsap bai tongkha. Abono bai khe sepsap riman. Sudu aro simi ya Sodor, Khowai, chwng jotto jaga no abo barinani bagwi chwng tabuk ekta master plan toiri khlai tongo. Aboni bagwino bwskangni salo ADC hapangni bisingtwi phano, ADC hapangni bisingtwi chwng tabuk demand khai tongo je senior basic, high school, higher secondary school jora jehetu tabuk accord wngjak, abo jeno chwng mana twi, abo chwng chesta khlai tongo. Kintu koyekdin age chwng koyekta channel rok nukha, mungtwi YouTuber rok ekta bishes khe ano target khaiwi montri nini Biswaketu target, montri mane koidin kha ba? 7 tarikho montri sobha sopoth grohon khaka, tai din, tai din khano election ghosona kharikha. Bo tam khai mane? Etodin jabot 25 bosor Bamfront ni yago, 6 bosor BJP IPFT ni yago. Tipra Motha tabuk se alliance bono somorthon khai jehetu accord wngma bai. Primary school porjonto chwng nainani chini duty. Primary school no chwng naikolwi tongo. Ani elaka o tabuk Khumpui Academy ni bagwi nok tang tongo. Omo hai khe je somosto school hamya rokno chwng bai khe kam khai nai tong khe senior basic le chwng bai khe sinai. Ani elakani senior basic Anganwadi kendro ni bagwi aro chwng bar bar swi tongo. Chiti swi IS no, deputy director no, director no. Borok jodi bebostha khai khe aboni bai dayi ki Robindra Debbarma nangnai. Aboni bagwi dayi ki chini Robindra Debbarma wngnai ba. Kintu chwng je kam khlaimani, aswk para amchaio lama kwrwi, aswk para amchaio twini kunu bebostha kwrwi, prai 30-40 ta deep tubewell chwng kai rikha chwng. Biswaketu Debbarma bai ei koyek bosoro aswk khe chaitok lai kha chwng, lama bai twi, current, abo to borok tai tisaliya. Chini samung kaham no khe borok tai phunukliya buino. Abo wngkha kebengnai rokni bisingo no kaisa CPM ni phano ekta chokranto tongo. Chwng bai jara tamo ek wng tongnai, borok bisingo chokranto khai mano. Chwngno buini bwskango chikon khai nuk phunuknani bagwi. Aboni bagwi abo uanajaknai kok kwrwi. Ang boni bagwi sao kubui ao Basaibari school belai khe hamliya. Koyek din age bo chwng phunukha, er age bo phunukha. Aboni pore bo rajyo sorkar thangya hwnkhe chwngno tamo khainai? Chwngno tamo khaimanai ba? ICDS ni beparo chwng sakha CDPO, CDPO se kwrwi. Hejamara o CDPO in charge tongo Mohanpur ni. Tiprasa kwbangma CDPO tongo, aro borok ah jaga bono posting rima tongo. Oro ichha khe riya. Amtwi rok onek ghotona tongo. Jai hok, ang tini PO no ringnai. ADC amchaini je school rok tongmani, vacation to 17 tarik simi wngnai. Vacation khulumani pore pura Tripura, mane ADC elakani 1633 ta school no visit khaina bagwi kaisa monitoring committee plus joint committee khai IS, PO, deputy PO, tai chini je department o jara head tongnai rok, chwng jotono thansa khlaiwi, bishes khai rwngno chwng jodi obehela khaikha hwnkhe chini somaj chwng kundin saka kasai manglak. Boni bagwino chwng jottoni sohojogita sano, rajyo sorkarnibo ebong North East Council nobo chwng je project joma rimani chini khub kaham kaisa sara manwi tongo. Agami bosoro chwng nursery ni simi taklai jehetu class 1 ni simi Kokborok chwng Roman script bai chalu khaikha, khali ni simi hwnkhe chwng pre primary orthat nursery ni simi KG 1, KG 2, upper class ni bo chwng boi sapoknani chwng tabuk ready khai tongkha. Taklai mo bondo khulukmani loge loge no chwng oro chini jara Kokborok tei Kokrwbai no twiwi swi kwrwng rok chakri khaimani yagulo habai yakhar baikha. Borokno no kaisa committee khaui oro chini Kokborok department bai club khaiwi chwng class 1 ni simi ayang bwswk jora twi boi swi man, translate khlai man, boi samwi man, rangni bagwi kunu obab tonglak. Je North East Council chwngno ekta kok rikha. Ang asa khlaio, mani kokno teibo porinani bagwi jara swi kwrwngrok norok agogwi phaidi. Chwng bai kwrwngdi, nini Bru phang thung, nini Mog phang thung, Chakma phang thung, nini chini je sub tribe tongmani, indigenous ni bisingo chini jara chikon chikon je community tongmani, boroknobo chwng priority rinai, seminar khainai, seminar 2-3 din ekdom chini bisingo je Kokborok ni bising je dialect je pherlai tongmani, abono bahai khe chwng songsodhon khaiwi chwng naithok khlai khlaiman, abono chwng uansugwi tabuk chwng tonglai ADC hapang.